Jadi hari ini aku mau membuat slime lagi. Hari ini aku mau membuat slime dengan dua bahan. Bahan dan alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Bahan-bahannya adalah tempo final. Pakai tempo final, kalian terserah pakai kulit glue yang lain. Dan deterjen slime activator. Ini deterjen bubuk dicampur sama air. Jadinya slime activator ya. Ini contoh slime yang udah jadi. Ini aku kasih warna. Oh iya guys, terserah kalian mau pakai warna atau enggak. Kali ini aku mau pakai warna merah lagi. Nanti mau aku campurin sama yang slime ini. Oke, kalau kalian mau tahu caranya, let's get started. Oke guys, ini jadi warnanya. Oke, mulai ya. Pertama masukin clear dulunya. Terus main. Semuain ya. Kalau udah kalian kasih warnanya. Kalau kalian masih aduk. Kalian aduk ya. Kalau udah, kalian kasih deterjennya sedikit-sedikit aja dulu. Tuh, dia bakal menggumpal. Dia bakal menggumpal gini. Tuh. Dah, kalau udah menggumpal kayak gini, kayak udah jadi slime gini, terus airnya kalian buang ya. Nih airnya udah aku buang. Dia kayak masih basah gitu. Tuh, masih basah. Kalian buang aja terus sampai dianya kalian diemin di tempat terbuka sampai kayak gini tuh. Udah keras yang tadi. Nih, tuh. Ini udah bagus banget. Kalian buang aja airnya. Tuh. Kita campur. Terus ini dia slime-nya. Udah dicampur. Bagus banget. Maaf ya, ada pemberitahuan. Tuh. Hasilnya tuh bagus. Stretchy. Tuh, stretchy banget. Tuh. Oke, kita bakal mainin. Tuh. Segini aja video dari aku. Kalau kalian suka jangan lupa di like, komen,
subscribe juga ya channel aku biar kalian berlangganan, dan share ke teman-teman kalian ya. Oke, thanks for watching semuanya. See you next video. Bye.